Manera ya caba nos a bisa den un entrevista anterior cu nos a confronta poco problema despues di a core bon tempo djabièrnè mainta. Bon, awe banda di dos ora di marduga nos a keda cla, nos ta saca problema pensando cu ta problema cu nos a saca y bon, awor aki nan nos a ripara cu nos a saque pasobra Brommer a comporta wat betreft e problema di clutch. Ya, m'a perde mi careta riba un Brommer sali hop. Y sowieso ora e hòp bo tin ku buska manera di tene na flor promé ku bo sigui. Bon, e nan eigenlijk pa bèrdè mi kareda. Pero al by al e no tabata fásil pasobra tur ku a mustra di tabata zuiver, numbernan tabata zuiver. E nos tabata riba e bon kaminda te ku ora problema a presentá. Esaki ta drag, drag bo mes sa un rato bo ta bai bon otro rato no. Pero that's the name of the game so mester disa brush it off. Y prepara pa e next one aki luna. Si, sigur cu si. Esaki ta loke e team ta haci semper y manera pa por a wak ayera djabièrnè ora nos a nos a cuminsa test 6:51, 6:52. So esaki ta loke nos ta aim p'e, nos ta bin p'e consistencia pa gana careda y atrobe cosnan por pasa. Den mi caso mi a sali bon djabièrnè, dje cuminsa topa cu problema di clutch, tur hende por a mira esey durante e video of e live nan. Awor aki nan ta mustra, ya, ta mustra y ta cu nos a sali for di dje. Y ya, manera mi a splica, mi a perde careda pa sali hop. Enton y nan ta caminda cu Fondon pa colmo bay su personal best, su miho past ever den Broad Street. Y tabata e dos plus puntnan cu tabata tin e ora pa por a gana. No, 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 moeilijk tabata aña pasa ora cu mi mester a depende riba dos rond di careda cu mi mester a gana. Durante e ultimo evento pa mi ta den y esey a pasa. Esey tabata un muestra cu nada no ta imposibel. Te cu prome cu e carera aki mi ta numero 13. Ma qualify numero 7 que mi ta bay haya bon punto pa cu esey. Ma perde prome rond que mi ta perde di gana poco punto kinan. Pero nos tin dos carera mas dilanti que mi ta looking forward si pa ta den e diesnan pa fin di aña bay representa Aruba den e caso aki den World Cup Finals.